buenas, gente de YouTube, aquí os habla Danimon. Estamos en un nuevo vídeo que en esta vez se va a tratar de nuevos efectos especiales que voy a meter en mis vídeos. Próximamente veréis una serie de sonidos que son de animación para mis vídeos, que quería comentar y tratar de este tema, que son muy buenos, y dejaré el link en la descripción cuando lleguemos a los 10 likes. Bien, después de esto, deciros que las promociones de canales, como habéis visto en el título, serán al final del vídeo. Haré una buena promoción de varios canales que me han ayudado, de mis amigos, a muchas cosas yo YouTube, que cosa que yo no sabía y que me han ayudado mucho en esta época que he estado en YouTube. Bueno, dicho esto, el vídeo es de mi amigo Alex, me la ha pasado de su canal. Y bueno, deciros que este vídeo está editado con estos efectos especiales. Espero que os guste, espero que reventéis ese botón de likes. Y bueno, después hablo y os cuento más después del vídeo con las promociones. Hasta ahora, chicos. ¿Qué tal, jugadores? Sí, jugadores, aquí estamos en un nuevo vídeo. Bueno, en la segunda parte de Butterfly Challenge. Sí, me puedo tirar así un rato, o a lo mejor hago así y casi cae de pie. Vale, sí, en esta parte tardo un poco. ¡Oh, my God! En el suelo he dicho. ¡Ah! Ahora en la mesa. Ahora en la otra mesa. ¡Guau! Que se me va. Se me va. Y ahora en la esquina. No penséis mal. ¿Veis esa esquinita? Pues casi cae de pie. A ver, a ver, a ver, a ver. Eso no vale porque caí de lado. La botella está ya un poco agollada, por si no se nota. No vale nada. Y... joder. Adiós. Y bueno, hola, muy buenas, gente. Y como habéis visto, ya ha llegado el momento de las promociones. Y como siempre, a tope de power, empezamos con Froggy HD, que tendréis el canal en la descripción de todos los canales, por supuesto. Y Froggy HD lo pongo en esta lista de promociones porque siempre me ha promocionado, me ha encantado su actitud conmigo, siempre me ha tratado muy bien y me ha ayudado a subir muchos suscriptores. Muchas gracias, Froggy. Y por eso te pongo el primero, para saludarte y darte este abrazo y cariñoso en este vídeo. Bueno, como habéis visto, y bueno, vamos a pasar al siguiente, que se va a tratar de Alex0014, que empezamos con un reto que me puso él por YouTube, cosa que lo hicimos, lo subimos, y bueno, lo pongo en este lugar porque me ha encantado su actitud y el vídeo suyo, y me sigue encantando su actitud. Y como está siendo, me encanta, y sigue así, Alex, siempre te cogeré, y hasta la próxima. Y bueno, empezamos con otro jugador, que para mí, uno de los más importantes también, Chedux. Y bueno, que tendréis también en su canal en la descripción de todos. Y bueno, decir de este chaval, que es el que me creó la cuenta, que estoy súper encantado. Espero que os suscribáis a estos 3 canales, que me han encantado. Y bueno, por aquí vamos dejando el vídeo. Os espero que os haya gustado. Comentad, suscribirse, darle a like. Y hasta la próxima, chicos.